Kardom, adap abirta along pen neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. BJP East Karbi Anglong District asai hem along Parliament along chotiki arat atum aphan aron kimi kasonse pon aputhak opposition party lapen thekre muchot atum kethan keparlin aputhak BJP asong pen pinrem ponlo. Lapen lamklar ta chipi ponsi MAC Dorsing Ronghang, EM Raju Tisso lapen MLA barim Bidya Sing Engleng atum pen pherangke amei along pachini. Alanglitum pen lamklar kapachini pon aputhak lang-ik sinang. বিয়পি থকা মিছা তথ্যবোৰ বিষয়ে তথ্য বিস্তাৰ কৰি আছে। যেনে তেওঁলোকে মিছা তথ্য দি পেলাই যিবোৰ প্ৰচাৰ কৰিছে, যেনে ন্যূনতম সমৰ্থন মূল্যত উৎপাদিত শস্যৰ ক্ৰয় বন্ধ হৈ যাব, তেনেধৰণে তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কৰে। কৃষকে কৃষি উৎপাদন যদি পঞ্জীকৃত বজাৰ সমিতিৰ বাহিৰত বেচে, তেন্তে বজাৰবোৰ সমাপ্ত হ'ব। চুক্তিবদ্ধ কৃষি চুক্তিত কৃষকৰ পক্ষ কমজোৰ হ'ব আৰু তেওঁলোকে দৰ নিৰ্ধাৰণ কৰিব নোৱাৰিব। ক্ষুদ্ৰ কৃষক চুক্তি খেতি কেনেকৈ কৰিব পাৰিব? কাৰণ পৃষ্ঠপোষকে এইবোৰ অস্বীকাৰ কৰিব পাৰে। বিবাদৰ স্থিতি ডাঙৰ কোম্পানীৰহে লাভ হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু কপি পাইছে? বন্ধুসকল, আজি পূব কাৰ্বি আংলং বিজেপি জিলা কমিটিৰ তৰফৰ পৰা দলীয় যিটো কাৰ্যক্ৰম বা দলীয় যিটো কাৰ্যসূচী, আমি যোৱা ছেপ্টেম্বৰ মাহৰ 4 তাৰিখৰ পৰা 29 তাৰিখ, 2 অক্টোবৰলৈকে আমি মাহজোৰা কাৰ্যসূচী আমি ৰূপায়ণ কৰিলোঁ। সেই সকলোবিলাক আপোনালোকে নিশ্চয় অৱগত হৈছে। ইয়াৰে ভিতৰত আজি বিশেষকৈ প্ৰেছ আপোনালোকক মতা কাৰণটো হৈছে যে আমাৰ দলীয় তৰফৰ পৰা ভাৰতৰ পাৰ্লামেণ্টত কৃষকসকলৰ বাবে আমি আইন সংশোধন কৰি আমি কৃষকসকলৰ উন্নতিৰ, তেওঁলোকৰ সুবিধাৰ হকে আমি কিছুমান আইন সংশোধন কৰি আমি আইন প্ৰণয়ন কৰিছোঁ। এই বিষয়টোৰ ওপৰত বিভিন্ন ঠাইত বিভিন্ন লোকে বা আমাৰ বিশেষকৈ অপজিশ্যনসকলে 2021 aningkan Therepo niphai 11 arni lote Karbi Recho arong Ronghang Rongbong along aningkanvang asonsi Botor Sarpo karkli padoponpo. Atheke alongri tin along sitame botor me nangji, bokan me nangji, inghun dor nangji, arve dor nangji pu aphansi Botor Sarpo karkli padoponver. Laso Arnam arni asai kepachunji aphan aningkanvang ta senot meji atum pen volo longri, vosar longri, volo keter padosi vo nangthon nangji, vosar nangthon nangji pura volo keter padobom. Sonsi pining lethot ta nangkeleji Phre niphai 15 pen niphai 21 arni an volo keter kebarji aphan apor arni hotpon tanglo. Lasi alongri tin alongri habe atum sitame senot meji atum pen volo keter kedam ahut kedengdun pameji aphan horhan kaboche abirta mate sim kedo Phre niphai 10 arni Karbi Recho pen lotanglo. Volo keter ajaimek Karbi Recho pen alongri tin aphan kapachini lapuson henlo. Phre niphai 15 arni ke Habe Chongkhili alongri, Phre niphai 16 arni ke Umlarong Ronghang alongri, Phre niphai 17 arni Rongpi Rongchecho alongri, Phre niphai 18 arni Ummaha Rapati alongri, Phre niphai 19 arni Dera Nokbare alongri, Phre niphai 20 arni Kiling Bohoi Kleng alongri, lapen Phre niphai 21 arni ke Suphit Umchera alongri pu henlo. Hamren arongsopi pen pherangke Hundor Kro pen nangkelo abirta. Pining aningkan akele arve kejangpik ajok Hamren ahavar longle kangrai tovar keheno penang an theklong. Sonsi Hamren pen Badong kacheleng ikrongvet PWD atovar sitame kedamtang irui angbong arve kethepik ajok Ronghang Rongbong angden along kalvar lang kepondet ajok pharo pharo arat atum kesung chetong nanglo. Jirlo phirlo sodet un-edet ahut sitame motor gari kenangsot kedo ahut ason ke bangso atovar pensi chehelat vet nangji. Hamren ahithi sanghan lapen ingti menthu pen danglok alo han kachojor atum an sitame bangso adim along menmen tovar kephandun ajok chibu charbak kebi kethe lapen sarphu sarphi kachehelat ke katora thektiklo pusi havar arat atum pen ningje rinti. Kaike sitame labangso tovar abangke thirthe kaita, mane kaita lang nangponpijap nangponpijap. Anke netum jo padap, netum bojar kedam ke hormu sang kachonam nangji pusitame non ason pulo tangte netum kasiksak pensi dambomlo. Lasi labangso tovar netum aphan mesen nangselam piji aphansi nelitum choningri dunlo. La kalvar si non netum aphan nangselam pi, kalvar abangke ladak thir un-e. Athema lang thelote langteng ason chemanpo lake kaita thir un-e, mane ponthin ponthin lapusonsi dolo. Lasi ladak abangke akenangji abangke dolong si netum aphan nangselam. Netum santa kethom pen santa phli lo, Rongphong, Malaihin, Badong, Thothipi lo, ma labangke netum shortcut lo de. Pen pu do he kekpik ha Umchira pen do, pu amlong vangpet do, seta labang do shortcut lo. Aphrang lake gari motor cheleng plar lo, amat non arsi damtang tarik 6, arni pini laso arve jang pajoine amat pondetlo. Mane neli puji abangke, dak abangke karbhar chot ke chok dia jibon mane ahut abangke langthe dung, ahut ta dung ason. Amat jangvir aphan ke dolong le agran nangtum aghai atum aphan nangchoningri lo. Mala humpai abangke, ahut abangke angkok bhek mati di, kejing seng di apot dolong le nangtum isi nangchoningri lo. Alanglitum akesung alamthe Hamren ahavar anta kachethang phlup kedo ajok Phre niphai 10 arni KSA Hamren Head Branch pen kahumri dam padodam. Lasi havar arat kachehelat avarsai kedoji aphan PWD asaikam atum prapjin pen sai kedeng ponji aphan Hamren KSA Branch ameiphu Trimothy Rongpi pen kachoningri padopon. Kedamtang niphai 5 Phre achiklo arve kethepik ajok labangso Badong arat kachehelat labangso atovar lang kepondet ajok nelitum pini Karbi Lo Charli Asong Hamren Aropi ahin pen nanghumrilo. Dak nangkahumri at pen nelitum ketheklong ahoklo, Badong lapen Langtuk Thepi arat ke lasi tovar kekengnailo, motor cheponji pulote lapen akesung abang ta ahoklo, gari motor abangke pini abangke pupu abang cheleng un-elo sitame akeng pen kedam lapen labangso a cycle pen kachehelat atum sitame lang hat nangkoklo, cycle kevan atum sitame parphang nangkoklo. Alanglitum keso ke-un-e ajo phirlo sitame lasi akekengnai tovar lasi PWD department atum pen ta selamji pu ke nelitum ta chinilo, puvoiphit sitame un-an keprap pen labangso adim nangkaselamji aphansi nelitum ahin pen choningrilo, lapen laso adim abangke kalvar kipi abang chokche, bridge si pinei pusi nelitum pen ta choningri ponlo. Nanglo. Adap abirta abang lapu-an si kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.